Moi laga naam Naro ase, aro moi ekta dawai chulai thaka maiki ase. Aro aji ini message tu ekta dibole mon ja toh, maiki khan dawai chula khan laga olop dibole mon jai ase. Moikhan ketia dawai chula manu ena kobo, moikhan la dimag te khali mota khan hi bhabana ahe na. Moikhan drug user ena hoishe koile toh, maiki khan bi khai, etu tu moikhan la dimag te yad na, dimag te nahe. Ketia drug user kobo, moikhan mota tu hi moikhan bhabana kuri jai. Hoile bi, aji kobole mon ja toh, maiki khan bi bishi ase. Moikhan aro problems bi alag alag ase, mota dawai chula manu aro maiki dawai chula manu laga problems bi alag alag ase, vast difference ase. Aro moikhan ini dawai chula maiki khan ena koishe koile toh, koa nishina nathaka laga nohoi. World te moikhan region wise te jaishe koile toh, world te Asia, moikhan Asian countries laga maximum maiki toh, drug user maiki toh Asian countries laga maximum ase, Asian countries la highest ase. Aro ahikena India te ahishe koile moikhan North East ena hoi jai. Toh North East na moikhan pura puri dunia laga nokoishe koile moikhan Nagaland laga olop kobole mon ase. Moikhan Nagaland te bi ase, nathaka laga nohoi, hoile bi bahar te noula laga hi ase. Aro alag alag kisim dawai chulai, aro etu pra issues, etu laga under te aro issues khan bi bishi ase. Ketia moikhan maiki khan dawai chula laga kotha kuribo, "Koi, maiki khan kut ase?" koi kena hudi. Because moikhan maiki khan, moikhan laga socially, culturally eki pare hoi. Mota khan ke bi accept nokuri, hoishe koile bi, maiki khan hoishe koile toh ekdum problem tu dangor hoi jai, issue dangor hoi jai. Kile koile toh maiki manu toh dawai kha toh, like, ekdum alag nazar para sai. Mota khan dawai kha khan bi ase, aro tai khan log bi stigma, discrimination there are, tai khan face kure, tai khan bi discriminate kure de, tai khan log bi stigmatize kure na, drug addict ase, eneka koi kena. Hoishe koile bi ketia maiki kobo, etu laga double hoi jai. Mota khan ki face kure, etu laga double hoi jai. Hoile bi chupai kena rakhibole laga nohoi, bahar te ulai kena koi bera bole laga bi nohoi, hoishe koile bi etu chupai, kiman chupaishe koile bi chupibo naparibo, because maiki khan bi ase chula manu khan. Aro moi ini problems kunba ena share kuribole mon ase. Ketia maiki ekta dawai chulai kobo, families khan pra first tai laga hindrance in terms of treatment lobole ase, dawai khabole mon nai, etia toh rehab te jabole mon ase, treatment khan lobole mon ase koile family pra hi first rokhai di. Moi la case te bi same eneka hoi jaise. Kile koile toh dunia manu ke janai dibole mon nai ki maiki, tahan laga bacha maiki ekta ena hoise koi kena ena toh janai dibole mon nai. Hoise koile bi moikhan treatment toh moikhan laga right ase. Moikhan hi change kuribole mon ase, dawai philabole mon ase koise koile toh options bi bishi ase. And secondly, moikhan in terms of stigma discrimination, moikhan services khan, moikhan TI NGOs khan bishi ase, nohoishe koile bi drug users khan lo kam kura khan bi bishi ase, hoishe koile bi maiki khan ke iman importance nadi, aro mota aro maiki ke alag alag, treatment bi alag alag hoi jai. To etu kineka kuri kena namai dibo lage na, sob manu bi as human being, sob manu bi eki right ase. So how do we na, moikhan kineka kuri kena moikhan bhal hobole nimite healthy life na, healthy life thakibole nimite ki kuribo lage koishe koile toh, number one, nijor pra nijor logot bi stigmatize kurina nathakibo lage. Kile koile self stigma bi bishi dangor ase. Nijor pra nijor logot hi stigma kuri kena, nijor pra nijor logot hi bia pai kena rakhi thakishe koile toh, kineka kuri kena dunia te bahar te ulai kena stigma fight kuribo paribo? So, etu ekta issue ekta ase that moikhan sob as maiki na, as a women drug user, moikhan bi etu hath milai kena etu nimite kam kuribo lage. Aro services hoishe koile bi TI laga side pra services, harm reduction services khan pai, needle syringe exchange pai ase. Hoishe koile bi aro dawai charibole mon jai ase koishe koile toh ekbar treatment lage na, to treatment toh moikhan buprenorphine la treatment te moikhan OST koi thake na, to oral substitution therapy etu bi di. To etu tu hoishe koile moikhan jai kena hospital pra register kurina, nohoishe koile bi NGO pra jai kena register kurina etu access kuribo pare. To takhan doctor pra moikhan la gao tu sai kena moikhan ke bhal pra check up kuri kena kiman dibo lage, eneka doctor pra hi treat kuria, sai dia piche te, diagnose kura piche te hi moikhan ke iman iman khilabo lage ena koi kena takhan etu treatment part tu shuru kure. To moi kobole mon ja tu maiki khan bishi pra etu treatment bi access bi nokure, because manu pra dikhibo na, sorom lage, nohoishe koile bhoi lage, manu pra janibo ena koi. But ekta kotha tu moikhan manu pra etu kobo, manu pra utu kobo, manu ke sorom ase koa time te ki hoi jai koishe koile toh moikhan nijor la health, moikhan nijor laga gao moikhan bia kuri ase, because moikhan andas pra toh charibo napare, we need treatment. Dawai moikhan ki laga dawai chulaishe koile bi, we need moikhan treatment lage. Etu pra Etu fear toh nijor la dimag pra hatabo lage, ena kurina treatment access kuribo lage. Jai kena doctor ke log kuri kena aste aste treatment pra ani kena dawai toh charibo paribo lage. Ekbar pra hi toh charibole naparibo. Aru moikhan services bi, options bi bishi komti ase. Maiki khan nimite toh options bi bishi komti ase. Rehab center khan hoishe koile bi mota laga bi eman komti ase Nagaland te, hoishe koile bi ketia maiki laga kobo Dimapur te hi ekta ase, dusra jaga te toh nai. Eneka ase toh options bi moikhan bishi komti ase, hoishe koile bi whatever nijor la district te ki pai ase, paria manu toh eku nohoi, rehab te bi jabo, hoishe koile bi naparia khan toh free government pra ena OST services di ase, etu loishe koile toh bhal. And then etu khai kena kiba hoi side effect ase ena bi eku nai, OST laga toh bhal pra hi khai kena thakibo pare. Aru nijor ki laga ti future pra loina samdak moikhan ki normally ki kam kuri ase, etu khan kam kuribo pare. Aru ekta toh, in terms of moikhan issues, moikhan laga reproductive issues, sexual and reproductive issues bi as women drug user, of course, normally maiki khan sob logot thaki hoishe koile bi moikhan laga toh double thaki jai. Kile koile toh moikhan la gao damage kuri ase, moikhan laga habit etu pra, kha laga dawai khan chola laga habit etu pra moikhan la gao khan hamper kuri na healthy nathake. To etu pra moikhan treatment bi time time te jai thakibo lage. By chance pra maiki khan kunba pregnant hoishe na hoishe koile bi phat doctor logot jai na consult kuribo lage. At least bacha toh thik pabole nimite. Nohoishe koile toh moikhan ki dawai misa dawai cholai thakibo ena kuri kena bacha ke affect kuri jai. So bacha ke kineka affect nokuribo lage na, etu khan, etu pra pregnant hoishe koile doctor ke phat jai kena kobo lage, and then treatment jabole. OST is very safe de. OST pra bacha ke affect nokure. Ama ekta maiki ekta pregnant ase koishe koile toh dawai charibole mon ase koile bi eku nohoi, etu OST pra affect nokure ena ase. Moikhan maiki khan kam bishi kuribole ase. Nai, nai, moikhan Nagaland te toh nai koi, hoile bi ase, nathaka laga nohoi na. To moikhan bi mota khan nishina bahar te ulai na kam kuribo lage na, moikhan la future generation khan nimite etu laga step lobole nadibole nimite, etu la addiction laga kiba te jabole nadibole nimite, moikhan sob milai na kam kuribo lage. To moikhan kam kurishe koile, moikhan healthy thakishe koile kam kuribo pare, aro healthy thakibole nimite treatment tu bishi important ase. And issues bishi ase, hoishe koile bi in short moi treatment te bishi focus kuri ase, because moikhan sob bi bhal para thakibole mon ase. Etu para moi treatment te focus kuri ase. Etu para moikhan sob milai kena maiki khan bi eneka uthi kena moikhan la generation nimite kam kurishe koile toh bishi bhal hobo.